Shaggy. Halika diri, halika diri. Dapat mag-Tagalog man no? Mag-Tagalog. Magandang umaga para sa inyo diha. Shaggy. Halika nga diri. Shaggy. Shaggy, lo. O, tingnan nyo guys, pinaglalaroan niya ang lo. Kinain niya yung nakitaan niya ba? Yun, tingnan nyo. Napaka-abtik pala ng Shaggy namin. Shaggy, there's one. Yeah, there's one. There's one, Shaggy. Shaggy, look. Oh. See? Yun. Yun, tingnan nyo. Lakas kumain ni Shaggy ng pandesal. Shaggy. Huwag yan apilin. Hindi yan makakaon. Anto? Shaggy. Shaggy. Come and visit our website. Pero, 8. Ka-8 na to. Masama talaga ang aking pakiramdam. Iniwan ako. Yung pakiramdam ko, masama yun. Shaggy. Shaggy. This is our little Shaggy. How about our big Shaggy? Shaggy. Yun. Shaggy. Shaggy. Nabangga. Kita.